Damit ein schönes Widersatz zu Minecraft. Und ich seh grad, es ist ein bissel zu leise. Mach einfach mal ein bissel da die Musik lauter. Mach ich's mir leiser. Dann haben wir dieses Problem nimmer. So, dann, ich tät heit gern versuchen, dass wir einen Händler kriegen, der wo ein Effizienz 5 Buch hat. Ist natürlich jetzt ein bissel schwierig. Außer wir haben übel viel Luck. Weil das war schon ganz praktisch zum Ausheben von alles und ihr wisst ja, wie das ist, ist immer ein bissel kritisch alles. Heißt, also Effizienz 5 war allgemein praktisch. Punkt 1, wir könnten einfach viel schneller Sachen abbauen. Eigentlich egal von was. Warum hat er eigentlich? Ah, stimmt. Der hat das Ding nicht angenommen, der Zipfel. Der hat's ein paar Mal angenommen, aber mag's jetzt wieder nicht, gell, das da. Wenn ich's da herstelle. Das muss man nicht verstehen. Manchmal versteh ich's ja noch. Aber manchmal mag er einfach nicht. Frag mich mal, wo möcht er jetzt hin? Das ist meine Frage so. Wo möchtest du jetzt hin? Gib mir nicht noch zwei. Gib mir mal noch zwei. Jetzt hab ich zwei platziert. Oh, da ist auf einmal Menge. Nächstes da. Was ist jetzt da mal? Möchtest du mal ausgefahren werden? Ach. Jetzt auf einmal, oder was? Ist doch eh so nah an die anderen dran. Was willst du eigentlich von mir? Das ist meine Frage so. Na gut, dann gehen wir mal heraus und pennen. Ja, das ist mein Bett. Und schauen wir, dass Tag wird. Weil ich tät eigentlich gern halt ein bissel noch an der XP-Farm weitermachen. Ist mir so mal aufgefallen, dass man da eigentlich. Ich hab's ja letztens doch auch gegangen. Warum gehst jetzt du wieder nimmer? Sagst du, ich tausch die aus? Wenn du jetzt dann nicht langsam mal magst. Bin ja nicht dein Depp da. So. Gehen wir mal weg von denen. Und dann müssen wir mal ein bissel. Ich glaub, das muss ich einfach da lauter machen. Einen Moment. Schon besser, glaub ich. Der Depp. So. Was ist das jetzt? Ach, jetzt magst du auf einmal. Mach ich's halt da mit dir, ist mir doch wurscht. Hab ich leider schon. Brauch ich jetzt auch nicht unbedingt. Was wir brauchen, ist unbedingt Effizienz einfach. Haben wir schon. Und Glück 3 war auch noch ganz cool, muss ich auch sagen. Aber Effi war schon wichtiger. Oh, jetzt hammer da Glück, drei Biche. Jetzt hammer da Glück, drei Biche. Na gut, das müssen mer jetzt doch saven. Weil das kriegst jetzt aa net so oft. Das kriegst jetzt aa net so oft. Dann hol mer e bissel Zuckerrohr. Zuckerrohr. Aber ich war mer sicher, gibt's net en Trade beim Ding, da wo's du Redstone traden kannst? Ich hab gemeint gehabt, das war er. Na, der Cleric war das, der mit dem Braustand. Der war das, stimmt. Bei dem braucht mer dann aa noch, dass mer natürlich einfach nimmer Redstone farmen gehen müssen. Weil, hä? Wer farmt heutzutage schon irgendwas? Schon mal Punkt 1. Kostet einfach zu viel Zeit. Das ist das Problem. Aber jetzt saven mer uns mal den Trade. So. Halber Stack da mer noch brauchen. Bauen mer das da rum noch. Genau. Papier. Okay, drei Stacks. Ich glaub, dass mer mindestens neine zusammenkriegen. Dann können mer eventuell den, weil mir können dann den Ding ja wieder abbauen, ohne dass er seinen Trade verliert. Das ist ja der Sinn dahinter. Hinter der ganzen Gaudi. Brauchen mer noch e bissel Eisen. Bissel Eisen. Oh, ich frag mich die ganze Zeit, müssen mer eigentlich das Dorf so stark ausbauen, dass mer überall irgendwie den Trade haben von jedem Ding, dass mer jedes Trader-Ding haben, mehrfach. Bibliothek, Kathedrale oder so, was mer jetzt grad hinkommen. Ah, halt, mir brauchen erst den Trade. Einfach fünf hier außer. 10. Lol. 16 Emeralds einfach. Einmal traden. Und jetzt muss mer sich überlegen, wie mer jetzt halt den Max haben. Dann haben mer einfach en Trade, der wo uns pro halber Stack oder so. Können mer halber Stack verkaufen und mir kriegen einfach 32 Emeralds. Ohne Problem. Nein, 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 nein. So. Der bleibt jetzt, wie gesagt, erhalten. Müssen mer bloß da vorn den Ding ausschalten, ne? Genau. Haben mer denn da eine Werkbank? Da vorn haben mer eine Werkbank. Hol bitte zwei. Jetzt kommt er schon wieder daher. Was hast denn du dabei, hä? Nix Interessantes. Nix Interessantes. Stärke 4, oh, das war natürlich aa geil für den Bogen. Aber bringt natürlich nix. Wir brauchen jetzt halt Effizienz 5. Komm schon. Schutz. Oh, Schutz war aa geil. Ah, Schutz war aa geil. Was hast du noch für en Trait? Schutz war aa geil. Oh Mann. Dann fahren wir nochmal schnell. Ich kann das so net stehen lassen, es tut mir echt leid. Aber wenn man schon mal Schutz 4 kriegt. Wie lucky muss man sein, dass man Schutz 4 kriegt, Leute? Das ist das Maximum, glaub ich. Oder? Schutz 4 muss halt Maximum sein. Drei, vier, ja. Können wir eh gleich durchgehen. Tut mir echt leid, dass wir jetzt so e Rumrennerei haben, aber ich hab jetzt aa net gemeint, dass wir da so hin und her und hin und her müssen. Aber ist natürlich am praktischsten so für uns. Also praktisch, relativ. Es ist praktisch, dass man den Trait halt einfach immer hat. Muss man direkt schauen, was der Trait dann beim Ding ist. Beim Cleric. Da haben wir jetzt en Braustand haben können und endlich, das ist mir gar nicht eingefallen. Das ist halt der, den man braucht dafür. Da müssen wir natürlich dann aa da. Da müssen wir, da schau ich jetzt dann gleich noch, was man bei dem kriegen kann alles. Was fehlt noch? So. Dann kurz auffe. Kurz auffe ins Bett und dann gleich wieder runter. Manchmal hat man schon Pech, da muss ich sagen. Weil, jetzt muss man sich vorstellen, jetzt haben wir Schutz 4. Ja, wieso soll ich das jetzt wegtun? Das ist halt einfach belastend. Mein Gott, jetzt ist es wieder nicht ganz untergegangen. Jetzt halt einfach zu schnell geworden. Ihr stellt euch jetzt mal vor, wir haben jetzt Schutz 4 gekriegt. Also, was soll ich da noch sagen? Das ist halt einfach crazy so. Mensch, geh runter jetzt. Das ist jetzt verzaubern dann der Witz, muss man halt mal sagen. Wir nehmen die dann eh bloß nur aus Ding her, aus Buchgewinnung. Weil mir brauchen dann einfach kein Ding. Mir kann das Buchregal, können wir auf en Emerald übersetzen. Das, wo wir mit etwas kriegen, das, wo wir anbauen, Leute. Ah, na. Muss ich da auf. Meine Schuld. Meine Schuld. So, steigen wir ein, fahren wir runter. Das hat sich schon eindeutig rentiert, dass wir das gebaut haben. Das darf man oft nicht meinen, aber es hat sich rentiert. Ich weiß nicht, ist das immer noch zu laut da? Müssen wir Papier herstellen. Halt das. Dann einmal bitte. Einmal dahinter. Dankeschön. So. Hammer jetzt noch? Ja, eam hätten mer jetzt noch frei. Was hat er? Er hat Glück 1, gell? Er hat Glück 3, ja. Er kehrt eigentlich weg. Das wisst mer ja schon länger, dass er eigentlich wegkehrt. Aber ich wollt ihn eigentlich net so entfernen. So. So, da. Natürlich is jetzt wieder zu laut, gell? Was sonst? Vor allem, ich hab bei mir schon leiser gemacht und es is einfach immer noch zu laut. Sorry. Du bist einfach nicht zu gebrauchen jetzt. Müssen mer demnächst einmal wieder Ding machen, fällt mir auf. Villager Breeder wieder anschmeißen. Ah, Explosionsschutz. Ey, du möchtest mich doch veräppeln, Alter. Mensch, macht Explosionsschutz Sinn? Na, eigentlich net, aber komm, Alter. Das is doch ein Witz, Alter. Erst kriegst gar nix auf Max-Level, nachher kriegst nur noch Max-Level-Sachen. Jetzt müsst mer eam da aa weg tun. Ich denk, dass ich eam schon mal weg tun müsst. Ich weiß nämlich grad gar net, wo ich den jetzt hin tu. Und der is sogar schon Experte, weil ich schon so oft traded hab mit ihm. Halt. Weiß gar net, es rentiert sich eigentlich gar net, eam dort zum haben, gell? Okay. Is schon ein bissel belastend. Klar, endlich mal was, was man net brauchen kann. Dass man mal sieht, was für ein Struggle das man manchmal hat. Brauch ich auch net. Braucht man auch net. Na, jetzt hat aber, jetzt is wieder, jetzt haben wir wieder unlucky halt. Komm schon. Hey, wir brauchen Effizienz. Effizienz 5. Effizienz 5. Effizienz 5. Hab ich schon. Hab ich auch schon. Infinity is jetzt net so das Wichtigste, meiner Meinung nach. Das is auch sau unwichtig. Federfall war vielleicht noch was, was ich sagen dazu, ja. Da die akzeptieren, dass man sagt, so, ja, braucht man vielleicht mal. Aber ganz ehrlich, Effizienz is mir eigentlich wichtiger. Ich krieg wieder nur Müll. Na, komm schon. Der Witz is ja eigentlich, du kriegst ja relativ viel also du kriegst eigentlich fast immer zwoa Bier. Un der dritte aus Trade, aber dafür muss ich halt relativ viel traden mit denen. Un das is halt dann immer aa so e random Ding. Eigentlich interessiert mich das überhaupt net, weil ich tu mer halt einfach aufs erste Buch traden. Dann hab ich's halt gleich. Dann muss ich nur extra rumtraden un hoffen, dass ich's dann krieg. Ja, zum Beispiel mit den Laternendingen, das hab ich jetzt aa schon gefühlt 100 Mal gekriegt. No. Das gibt's ja net. Komm jetzt. Na. Jetzt aber, komm. Jetzt. Okay. Ich seh's ei, aber jetzt kann ma effizient sein. Effizienz. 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 Na, komm schon. Komm schon. Das gibt's ja net. Jetzt krieg ich bloß noch Bücher und Bücherregale. Oh, Plünderung. Plünderung war natürlich aa geil, aber dann brauch ich Plünderung 3. Also is schon wieder schlecht. Net der Trade, wo ich brauch. Harpune, ja klar, Alter. Stärke 5. Bogendings. Na, komm schon. Ey, das gibt's net. Is es einfach so selten oder hab ich einfach nur Pech? Ich hab doch einfach nur Pech, oder? Kann mir doch keiner verzählen, dass ich so viel Pech hab. Klar. Vorhin gesagt, ja, Plünderung war besser. Klar. Was sonst? Genau, jetzt hab ich acht Trades. Ich weiß net, hab ich eam austauscht? Nein, den hab ich noch net austauscht. Okay. Nemme ma des do noch weg. Und dann kommst du noch weg. Tut mir echt leid. Sag mal Tschüss zu deine Freunde. Ihr werdet euch nämlich nimmer wiedersehen. Aber du hast einfach einen schlechten Trade gehabt. Es tut mir leid für die. So, dann legen wir uns nochmal hie. Dann legen wir uns nochmal hie und ich hoff, dass wir jetzt endlich mal den richtigen Trade kriegen. Und zwar Effizienz 5. Das war der Trade, wo wir haben möchten. Leider haben wir bis jetzt immer noch net gekriegt. Fehlt nur noch. Immer nur drei da. Alter, wie viel haben denn da drin? Das wundert mich. Haltbarkeit. Eisläufer. Hast mich keinen gescheiten Trade jetzt einmal. Das is aa Müll. Komm schon. gibt's einfach net. Explosionsschutz 4, ne. Macht jetzt net so viel Sinn. Do einen, ja komm, Alter. Das gibt's einfach net. Das is unglaublich. Mir haben aa noch ka einziges Effizienz 1 oder so gehabt. Federfall. Ja, Federfall war jetzt aa noch praktisch, aber halt nur auf Stufe 4. Ja, Explosionsschutz, ne? Hab ich aber schon gesagt. Flüche, schon mal ganz schlecht. Das is übrigens, glaub ich, aa so ein Punkt, warum man Trader benutzt heutzutage. Für das, dass man Bücher kriegt und Verzauberungen, weil du keine Verzauberung einfach random kriegen kannst dazu. Und am Tisch zeigt's ja bloß eine gewisse Anzahl an, beziehungsweise gewissen Ding, zeigt's nur einen Zauber an, was wirklich, also zu 100% drauf is. Aber es kann natürlich auch sein, dass nur was drauf is, aber das kann ja auch genauso Fluch sein. Wenn du Curse of Binding oder so hast, dann kannst du erstmal ja net gar nix damit machen. Dann kannst du es nimmer absetzen und gar nix, dann kannst du es nimmer verzaubern. Wenn du dann irgendwie stirbst oder so, glaub ich. Komm schon, ich brauch Effizienz. Selbst Effizienz 1 tät noch mehr Sinn machen. Oder 2. 2 war relativ praktisch, weil dann brauch ich bloß vier Bücher. Oder fünf oder sechs oder so. Echt kaum, Alter, das gibt's net. Krieg keine Effizienz. Das is unglaublich. Muss ich das jetzt nochmal? Schon wieder Wasserläufer. Ja. Ich versteh's einfach net. Das is eine Frage. Funktioniert Schärfe auf einer Axt auch? Schau, geht doch. Was macht da jetzt so schwierig dran? Dass du mir einfach einen gescheiten Trade gibst. Jetzt kann ich zum Hansi hergehen. Kann ich net. Net mal einen Papiertrade. Gescheiten. Dann nimmt das alle an, mein Gott. Kein Paper mehr. Kein Gescheiten mehr. Dann schauen wir schnell mal nochmal auf. Wenn wir nochmal ein bissel Dings, ein bissel Zuckerrohr. Machen wir nochmal Papier, bla bla bla. Und dann sollte das kein Problem mehr sein. Weil dann haben wir das alles easy cheesy beieinander. Ich find's ein bissel schad, dass man Kaktus net irgendwie traden kann, glaub ich. Ich glaub, das geht net. Dass es da keinen Trade für Emeralds gibt oder so. Aber das war, glaub ich, jetzt einfach. Die musst du wirklich bloß da hinfahren lassen. Geht, soweit ich weiß, auch mit dem Ding. Mit dem Zuckerrohr auch irgendwie. Melonen-Trade hab ich mal gehabt auf dem Server, ne? Auf dem Ding. Auf die ersten. So. Dann sammeln wir ein bissel Zeug ein. Ja, was dick. Was net. Nimm jetzt mal mehr mit. Und wieder nach oben. Nach oben und wieder abfahren. Nee, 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 nee. Da, da. So. So, da. Drei Stacks. Perfekt. Aus drei wird drei. Bam, bam, bam. Perfekto. Dann esse mer noch e paar Keks. Bam, bam, bam. Keksidi, Mexidi. Vom obe. Könne mer uns, ach, hawwe mer noch Emeralds do herum gehabt? Hawwe mer noch irgendwo Emeralds gehabt im Rucksack vielleicht? Ja, do war noch einer. Aber das war's dann aa schon so. Wenn ich das noch richtig weiß, do war noch Zuckerrohr, aber das lasse mer mal. Do war Plünderung 3 Goldschwert gewesen, aber das is egal. Crazy. De, de, de. Ja, mei Boss fahr ich natürlich wieder net mit der Lore, ne? Ich hupf wieder obe. Ich hupf do wieder dahin und hupf dahin. So. Delay. Also der Plan is immer nur Effizienz 5, weil mir brauchen es einfach, um Sachen abzubauen zum Farmen. Eigentlich für alles. Entschuldigung, der Redout. Okay. Jetzt hat er irgendwie so ausgeschaut, als tät er gleich. Wie zum Fick? Okidoki. Do is mir so für Effizienz 3. Das is schon mal gut. Da jetzt einfach mal do wieder zubauen. Dass die wieder alle in Ruhe miteinander leben können. Jetzt setzen mer unsere Pulte wieder her. Was mer haben und was net. Boah, mir haben einfach drei Nicht-Pulte. Weil FNB Explosionsschutz oder so, ne? Na schau, Explosionsschutz haben mer sogar. Plünderung, Glück. Glück, Reparatur, Fluch der Windung, ja, mega. Schärfe 5, Schnellladen. Oh, mir können Glas kaufen. Haltbarkeit, Behutsamkeit. Effizienz und wissen mer noch net. Genau. Gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, mir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre.